Chríochnaigh an Clár gus á Cliath bhar Roinn hain bíd an Camógaíochta ar a hiag centra. Nuair a thugraigh ar a chéile sa tre chríochnaíochta ar chóscóir. Cúca fear na hárach lo an lás a chlé canis. Má tarmach donacha a ham an tráthreachta. Bhíláidir séidir an ghuisin a bháir bhla Cliath an cosan stenta. Se le fós I bhla Cliath an timrar Lord Parkish ní sin bhail is I bute go hála is snéad thar a trastan. Glan mór fád isteach sa spás. Sin fáte Aisling Maher, das Sraith, thar a trastan an scór. Can mór fád isteach sa spás nis, léine magalór san éir. Se fáte seang lán tosach, Lorna McNamara, tá Lorna éfoteach agus cholín áling eile ag Lorna. Teachtamach ar hín a lábh clé. Aisling Maher teach tras an Johnny, se fáte Aisling. Sár imróir Aisling Maher which is mín ar cól. Is she sástal a cólín. Dar canice. Push lesa. Which goes as. Oh, Gary Harbort and Lorna McNamara. Ian took a chin, scored and scored Lorna. Brett Ian tucks in there. Clár an Sraith can mór dolisteach Culbar a Farra. What's it in there Talava chin? Agus tá chance glan. Níl si glan to fós agus tá Shimmy Harlina. Lorna McNamara. Bug. Sinna méidir dit ar áfa sin. Scoop amach. La Cliath Sinead Wild a tort faoi agus Sinead Wild a bula go háling. Tá sé go gúlbára. Cantamach. Oh, tá sé sin léite Lorna McNamara. With chance ar dar a cólig Lorna. Go Devantá. Mr. Stihan. You're a slitter all a chop. Man, Clár cool eile ha cappa go mé lo. Can't you butcher trasta tá sé fáte ag Anya Lachlan agus tá tríú cool scoil se come down Clár. Agus na dog Jörnach Shades an taxan denta e Calini an Clár.